Blaženo tano o manuš koj na džala pali godi e bilačhengiri, hem na tergjola ko drumo e grešnikongoro, hem na bešela ko than ko okola ki hajgara so lena. Nego i volja tani leskiri e Gospodareske ko zakoni, hem baši oleskoro zakoni razmislinela dive hem i rat. Ov i tano sar kaš, sadimo uzo pani so nakhela, so anela plodi ko plo vreme. Oleskere listija nikogaš na šukjona. Sa so kerela, ko sa uspejnela. O bilačhe nae tane asavke. Ola tane sar šuke pračke taro giv, so i bavlal raznesinela len. Odoleske o bilačhe nae te izdržinen ko sudo, nitu o grešnikja ko sobranie e pravednikongoro. Soske o Gospodari džanela o drumo e pravednikongoro, a o drumo e bilačhengoro ka propadinel.